martua ma akkana ubbege hatani debata jalan upiopsa. Amen. Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hatani debata nagabe barita nauli di hita, sada Tesalonik bidutolu, ayat sia saha rodi ayat 10, songnom madidok disi, ay hamolateo diama tarleho kami tu debata, balos ni saluhut halalas ni roha na huhilalahami di jolo ni debata nami marningot hamu. Borngid dohot arian lobu sumurung dotang yang nami. Asa anggiat idon nami bohimuna, laos patikoson nami, ia adong dope hahurangan ni haporsyamuna. Alai debata amat tasadiri, dohot Tuhata Yesus ma pabulus solakka nami Tuhamu. Alai digohi jalalam ditabay Tuhani ma haholongan ni rohamuna samahamu, nang tusaluhut, songon holong ni rohanami di hamu. Lahu patuguhor rohamuna, gabe sohasurahan marhabadiau di jolon di bata amatta. Dinaroi Tuhata Yesus, rabdoho saluhut akka nabadiana. Olak nido sahatna. Huriana ni haholongan ni Tuhata Yesus Kristus, sudero hitama boto, adorang subui mardala na kadat danak na meti, jumulu marsiajar doi martugarang, dungi marsiajar laho jongjong, dunggugu si majujak nai jongjong, ditiki na bui maibana mardalan, laos di pardalanan ditiki, gabi bui maibana marlujungi, jala saliling subui mardala dohot denggan, say didongani, say diajari, sai diurupi na toras na duibana. Uhu ditogu uju madabu, asaboy jongjong, doho denggan. Ngulu hapor siyaoni pe, hurang lubi songonido. Dung tubu marngulu na baru gabe sihutot Tuhan Yesus Kristus, dangarong napitor boy marlujungi. Alay sudedo jumulu marsiajar, sian mulai hudul, martugarang, marsiajar jongjong, dungi boy jongjong, dung lam tugu, gabi boy marlujong. Sudai kom mamolus, sian lakana mekmendo. Jala songon par barita nauli naong pasahaton barita nauli tuhuria na di Tesalonik, di patugu Apostol Paulus do huria Tesalonik, ima huria na baru jongjong. Marhiti pakrimon doho tangiyang, anggiat huriay totong togu jongjong mangulu di bagasa kaporsyao di bagasa Tuhani. Aladang boy rap ibana dohot huriay, alani pangaleleyon na masa di Tesalonik. Alay rap do huriay doho si Timoteus. Lahu patuguhor rohani huriay, di tonga-tonga ni hamalon na masa, asahot somubauba mangihuton Tuhani. Siak kajol maon, buy sa jodo lomos rohani Apostol Paulus. Atik tunggabe ditadikon huriai barita nauli nang jinalo ni huriai ala ni hamolon, doho pangalelion namasa di Tesalonik. Alay marsangak matuhani. Tugudo haporsyon ni huriai, imalas ni roha, dohot hamalateon ni roha ni Apostol Paulus tu Tuhani. Ujumarura bagas hatan ni Tuhani mangulu di roha ni huriay. Dang marisuang guguna dohot hamalon na nyerupanna. Ima kebanggan ni Apostol Paulus. Ujugabe Kristen na tutu huriay. Uju satia huriay di Tuhani. Nang pe baru sorang huriay, nang pe baru jongjong. Di patudu huriay do haporsyaon natang mangadupi hamaloni. Nang na baru jongjong huriay, dang gabe par haporsyaon danak huriay. Ditakup jala ditiok huriay do barita nauli nang jinalo na sida marhiti Apostol Paulus. Nang paikon gabe ditadikon Apostol Paulus huriay, alani namasa pangalaliyo di Tesalonik. Dang gabe gale haporsyaon ni huriay. Di hamaloni do margogo huriay jongjong tugu mar haporsyaon.
Ima tua na balga dingulu ni akaparbarita na uli tutu situtu. Uju tutu situtu huriai manghutot Tuhan Yesus Kristus. Marhite barita na uli nabi narita honna. Laos ditangyakan Apostol Paulus, asa dipargugui Tuhani huriai. Mangolu huriai di bagasan parsoran na rosu Tuhani. Asa diparnapuna huriai Kristus di bagasa dirina, jala dirina di bagasa Kristus. Asadang beala ni nasa dipaingot, didongani, ditukoli Apostol Paulus, manang Timoteus huriai. Alai ala Tuhani mia di rohani huriai torus marsitorus, saha ro di harorani Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa dijaga huriai ma, habadiaon ningoluna, dijolo ni Tuhani. Kristus sipajagai di ngoluna ganuk marsada-sada. Asadang ulahonon na bidosa. Alay polin mahuriay mangulu di bagasan habonaran. Asa pajaloon na tuturi Tuhani marhite barita na uli. Gabi patubu haporsiaon na tutusi tutu. Asanang pero haba-haba dang gabi marupak. Alamangulu di atas ujahan na tugu. Ima Tuhan Yesus Kristus. Laos ditangyakan Apostol Paulus, asa mangulu huriay di bagasa kolong ni Tuhan Yesus Kristus. Laos makanguluhon nguluholong tudong ajolma. Songon parbue ni haporsion ni huriay tu Tuhani. Unok ni sude pangajarion ni Tuhan Yesus Kristus. Ima asa mangulu di bagasa kolong. Ay namate do haporsion moloso marpabahenan. Ngolu ha Kristenota, tarida may siyan holong ni rohata tu debata, na suwuy di ida si malolong ni hajol maon, alay buy ta pataridahon, marhite holong ta tu donga jolma. Lam lehet parsaurat ta tu debata, lam uli mapangalaho, pabahenan, doho paranget ta tu donga jolma. Dang ulahonot tabena sa ulaw kajahaton. Alay gabe taradoti madirita, asaho tugu jongjong, didalak kabonaran, dohot habadion ningulu. Ganupita, nunga gabe sihutot Tuhan Yesus Kristus. Jalangulu ha Kristenon, imangulu narade manuhu silang ari-ari. Imangulu narade masoda hodiri ari-ari. Tugu jongjong mangulu di bagasa kabonara do habadiaon. Ngulu ha Kristenon, imangulu na manuju to habonaran. Jala marujung tu hangaluan na sorasuda. Asa jojo ni ngolutta tu portibion, ima para diri marngulu na baru di bagasa tod di porbadia, paholako diri siya nasa ulaw najat, uhut mameleho diri tu Tuhan Yesus Kristus nang paluaho kita siya dosa, asa gabi halak na malua, siyan parhatobanan di dosa. Jala tarihot mangaloy Kristus di bagasa kabonaran, dohot habadiaon ningulu. Asa tajagaho dirita, marngulu na baru mahita di bagasa tod di porbadia. Mangulu mahita di bagasa kabonaran nang tajalube marhite hata ni Tuhani. Dangadong gunana, nang naung gabi Kriste kita 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, manang nang lobi siya ni, molo so mangulu hita, di bagasan habonaran ni Tuhani. Tutu ditiki na parpudion, masay torop do tabba sihutot Tuhan Yesus Kristus. Nuaing nagabe soal, bohado taringo tu pangalaho. Asadang say holan goar Kristen, ikodoho dongolu parange pangalaho, iko tutu gabe sihutot Tuhan Yesus Kristus na tutu. Tada ni nang tutu hita, gabe sihutot Tuhan Yesus Kristus. Ima marhite, na marngolu na baru di bagasa tod di porbadia. Makaholongi Tuhani siyan sudeng uluta, laos makaholongi donga jolma doso dirita. Ngolu ha Kristeno na tutu,
Ima ngulu na terus jongjong mardalan sia tiki tu tiki lam une di jolo ni Tuhani. Isarana 7 tahun na salpu mura-murado hita madderse ujuro si taonon. Totu marhite perdalan ni tiki di bagasa kaporsiaw di Tuhani. Dang say pitor murabe hita madderse mangadupi moloroha maulon di ngulutta. Rade mamulus akan amasa laos taloas Tuhani manopadirita sia tiki tu tiki asalam tang haporsiawta. Halak na tutu marsitutu mangihutot Tuhan Yesus Kristus peluon na masian nasa nguluna naso marguna di ngulu haporsionna. Isarana peluon na mangulu nasay muramar hosom laos dipangiro tu Tuhani asa dipataluk maniok ngulu di bagasa kolong ni roha doho lana kana asing do penadustusi. Asa nguluton ima ngulu na mangarade diri gabe halak na bonar jalabadia di jolo ni Tuhani saha rodi haroro ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Halak Kristen na tutu ima halak nang maboto habonaran doho tikos jala mangulu di bagasan habonarani. Mangaradoti dirina nguluna hot bonar di jolo ni Tuhani. Mabahet Tuhani narumiko di nguluna. Mamake nasa partikian mardonga biar di jolo ni Tuhani. Halak na marsihoho bonar marpangalaho majaga habadion ni ngulu nang ikomanhu silang doho mapersuada diri ari-ari. Ngulu ni ha Kristenon na tutu ima ngulu na martubur di bagasa Tuhani. Jala marparbue godang mangoloy Tuhani. Adang tarlaka ho kita salaka nature, mangasahog gugot ta sabing. Ikom maporus do hita tu Tuhani ganup tiki. Asa iba na mangajari hita, mangalihog gogo, manukoli asatolap pita bonar di juluna. Asatolap pita badia saha ro di ujung ningolutta. Molorope Tuhani, tajalo maiba na di bagasan habadiaon. Jala taingot, molo tapilit Kristus gabe tuhata, taihutom maibana, tatiru maibana, ibana matabahen sorminat dingulutta, ibana matalujungi, talului ganup tiki, tapake manasatiki mamikiri Tuhani, aha dolo manirohana, dia rosakapna, asau jumangolu, mangolu di Tuhani mahita, saha ro di ujung ni ngulutta. Asangatiki nahita lampato tahok kadiriota, songon si hutot Tuhan Yesus Kristus na tutu. Maniru Tuhani di sude gulmit ni ngulutta. Molo didok si hutot Tuhan Yesus Kristus, lapatanna, tatiru ma Yesusi di sude paragulmiton ni ngulutta. Tai hutom madalanna, dangalani gogotta, dangalani hajaga otta, dangalani haburjota, alai olo hita pasahatong ngulutta, tutu si tutu di bagasat Tuhani. Manang sa di hari pe, molo mangasahok kadiriota, dang tarlakahok kita salaka nature, dang tarulahok kita ulaon natama, dang tuk haburjuota madungdung Tuhani. Iko tariho do hita tuibana, taloas Tuhani mangula di bagasat dirita, tabaan na maganup tiki holong ni rohana marlipa gadda. Laos gabi mangulu hita di bagasa kolong maraduk pondong at tajolma. Di hamalotay iba na mangaliho gogo tu hita. Asa gabi margogo hita nang ikumanhu silang ari-ari. Di haotot tay ditongos bisuk tu hita laho mga tusi. Do manodo ngolu si dalanata. Di hatahutot tay ditongos pos ni roha. Doho pakirimon tungulutta. Asa mardalam mahita di bagasan haporsiaw di Tuhani ganup tiki. Nang si patarahis dolok tanakohi, maul rura tadalani, nang hira naong poti dalat taida, unang olo hitalomos, unang tapasolak kata, say torus matadalani ngulutta. Say narong do dalan diaka na marhaporusat tuibana. Say narodo pangurupiyon siya Tuhani tuaka nanunut mangulu di bagasak kabonaran
nangi kom marukil dinguluna. Talakahom masih majojak tanaduai mardongatot Tuhani. Tapake mautuh tai di bagasan habisuhon nasihat Tuhani. Uduk marohata mangoloy sakap ni Tuhani. Tuhani mata parnapuna, jalahita di parnapuna Tuhani. Marhite naolo hita mangolu di bagasak kabonarat doho habadiaon. Taradoti madirita ganuptiki, songon panomota di haroron ni Tuhani, marhite ngolu na bonar di jolo ni Tuhani. Partikian saya muba-uba do, bodo masa haba-haba di nasota tagam, tugu maha porsiota, asata jaga pikirata, pakatayota, pangalahota, totong hot bonar di jolo ni Tuhani. Saya tadok maganup tiki, rapot Tuhani, patolapon na doa mamulus sude partikian, mangulahon lo manirohani Tuhani. Jalau juro si bolis neng mangagonguluta, tatiru masong nabinahin ni Tuhata Yesus Kristus. Saya tadok ma, laho maho bolis yang nguluku, laho maho bolis yang nguluku, laho maho bolis yang nguluku. Saya taingok ma, holar rapot Tuhani dohita, di patolak bonar jalabadia. Jalau judau hita siat Tuhani, say namada budohita tu bagasad dosa. Ahape nama asa, tajaga madirita bonar badia, saha di ujung ninguluta, saha dinaro tuhatai tu portibion, tatomu maibana di bagasak kabadiaon, asaunang marlau dosa ngoluta, ujuro ibana tu portibion. Tuhatai mahagogota, nama jaga hita, napatugu horrohata marparangin atama, badia, di jolo ni Tuhani, saha dinaro Tuhata Yesus Kristus, dohot aka punguan na badia. Amen.